Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua na yom. Ces uas kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv sib caum mus hais tias peb mus pom tuag na yom, nrog ob niam txiv mus pom tuag na yom. Ces thov caw peb tsoom sawv daws mus hais tias saib ua ke lom zem na yom. Ces peb mus na yom. Uas tam sim no ces wb ho mus txog ntawm txoj kev no na yom. Ntawm no ces peb lub nroog Muas Tab na yom, tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog peb lub huyện Yên Minh na yom. Ces ntawm no ces yog peb lub xeem na yom, tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias leej twg los txog ntawm no lawm tuaj txog ntawm no ces ho los tau peb thiab na, peb kuj nyob ze ze ntawm no thiab xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ces uas ntawm no ces kuj wb txog ntawm no ces wb nres ib pliag no na yom. Kuj muaj ib co pob kws tseem mos mos thiab me me li no thiab na yom. Cov chaw no ces lawv muab thaiv ua thaiv log tsheb li no tas na tsoom phooj ywg, vim hais tias lawv muab ua li no kom ho zoo nkauj thiab tso cov daj daj ntawd kom tias hmo ntuj tej ces ho tsis teeb kom ib yam tias zoo nkauj los zoo nkauj ho kom hais tias muaj tsheb sib tsham tej los nws ho tsis raug sab thiab ho tsis liam tsheb na yom. Vim tias muaj cov uas log tsheb ntawd coj los ua li ntawd lawm ces ib yam tias raug los kav nws tsheb mus sib tsoo tid los nws ho zoo ib yam tias zoo thiab thaws thaws xwb na, nws tsis ua cas na yom, tsis liam tsheb no na. Vim tias peb nyob toj siab ces cov kev lem heev, ib yam tias cov kev no lem tshaj plaws li, ces nws kuj mus zoo li hais tias nyuaj nyuaj thiab maj mam thiab xwb na yom. Tam sim no ces wb mus txog na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tas uas yus kuj mus ces ua ib qho me ntsis tom li mus thiab ces uas kuj tsis tau los quais na yom, ces kuj tam sim no wb twb mus txog lawm ces kuj hais tias thaij me ntsis me ntsis li no rau ib tsoom phooj ywg tau saib ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb los tsis txhob xav li cas na yom. Ho pab kuv đăng ký, like, chia sẻ rau nej cov phooj ywg sawv daws.